Hi guys, hai na hai lam sak piu kanorok ani video no paithak jora no nai tong di skip khayawoi skip khai ke norok nukulak ang tamong rok songna nai ke norok nai tong di gan video no chajak khai like khai di hingka ang tini chakmora blai ni bora khainai hingka chakmora blai oro sui akoi ang tui rok sokori huinaka hingka tabuk ang oro mos deng deng naka mos deng tam tam rik hangka pias kaitam hingka kuchu kuchu khai rakha hingka berma masa hingka risum kisa hingka hasing kisa hingka tei moso kothai no kisa yogui naka yogui obo haike mos deng deng kha tangkoro som rikha swtui rikha hingka tabuk ang chakmora blaio rinai chakmora blaio riwui ang tabuk dulnai mane thepnai ta chakmora blaio mos deng riwui thepnai oboni ulo baja senai norok nugui mana norok nai tongdi gemo haike thepnai hingke chakmora blai bo obo haike chai mano hingka khakulo blai bo chao khakulo blai no bisi chao hingka tamni hingke khakulo blai rok manthogia hingka to chakmora blai no obo haike rok chai mano ta hingkai obo haike no ang teibo swnamnai norok nai tongmano paithak jora hingkai obono obo haike duli paimani ulo baja serna puro beson buli bo bora khai mano hingka angkhai beson riliya obo haike no mos deng bisingo obo haike no chanai hingkai thok bisi riya thok kisaka no senai ekdom mane crispy haike no senai ta hingka obo haike mangno ang swnamnai norok nai tongdi paithak jora norok ani laithangmani video nugui mankha na chakmora bosok pai tongmani ko chakmora bosok pai phuru ang belai narakmani bora chana hinai hingka omono no ang tabuk bora khai tongo hingka oro blai barangkha tei mos deng kom thangka hingkai oro satta wngkha bora kang tabuk sennai hingka o bora no tabuk thok kisa riwui ang baja serui tongo ta hingka norok ani tini ni video norok bahai nangjakha norok chajakha hingkai norok ano comment khai sadi norok bo try khai nai di belai no klai si o samung mane samung rok pailai yang tongphuru pano obo haike phat phat baja rok khai chai mano kang tabuk ani video